قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Къалгъан да эсине гелмей къардашлар. Закатны толу кюйде англамагъан учун яратгъан Аллагь сизин яратды дей адамланы сынамакъ учун, къайсыгъыз яхшы амал этер экен деп. Шу берилген байлыкъ, маишат сынав болгъандан сонг, къардашлар, бизин борчубуз байлагъа, мадары бар адамлагъа, янгыз о къалгъан бары халкъны борчу эс тапдырмакъ. Сагъа сынав учун берген шу Аллагьу Таала шу байлыкъны, шону ичинде пакъырланы байлыгъы бар, шу сеники тюгюл. Тийишли адамгъа бер деп айтып, эс тапдырмакъ борчлу бола. Бизге де шулай айтгъан заманда закат чыгъармагъа тийишли болгъан адамлар да тюз англама герек, олар, Аллагь рази болсун, бизин эс тапдырагъан саялы. Гьали биз, къардашлар, мунда бир затны англама герекбиз, бираз терс англайгъан кюйюбюз бола, къардашлар. Гьали адамланы эсине геле, ярлы адамлар байлагъа бек гьарли, бай адамлар ярлы адамлагъа бек гьарли. О тюз тюгюл, къардашлар. Ярлы адамлар байлагъа гьарли болмакъдан эсе, байлар бек гьарлидир ярлы адамлагъа. Неге деп айтып сорасагъыз, гьали мисал учун, бай адам ярлы адамгъа закатын бермесе, шо бир 10, 15, 20, 30 йыл тарлыкъда яшар, къурсагъы да ач болур, яшайгъан ери де сувукъ болур, салкъын болур, эски опурагъы болур. Шондан къутула, къардашлар, пакъыр ярлы адам Аллагьны алдына баргъан заманда инбашында мюлк болмас, юк болмас, къардашлар, парахат болуп женнетге гирер, иншааллагь, Аллагь рагьмусу булан. Амма о бай адам ярлы адамгъа закат бермесе, амалсыз, талайсыз. Дюньяда да Аллагьу Таала огъар балагьлар тарта, гёрюп турасыз, нече байлар бар, Аллагьу Таала олагъа артын нечик этгенни. Дюньяда Аллагьу Таала олагъа байлыкъ да бере, балагь да бере, ахыр къыямат гюн болгъан заманда 1000 йылланы узагъында, даже магьшар майданына халкъ токътагъан заманда, магьшар майданына халкъ токътар деп айта. А закат бермеген адамлар шонда да азапгъа тутар Аллагь дей. 1000 йылланы узагъында закат бермеген саялы, 40 пайдан бир пайын бермеген саялы жагьаннем отунда яллап турар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Ким бек гьарлидир? Ярлы адам байны акъчасына гьарлими, яда байлар гьарлими оьзюню елкесинден, борчундан къутгъарагъан ярлы адамлагъа закат бермеге? Конечно, къардашлар, байлар гьарли. О саялы алимлер айта, байлар, ярлы адамлар байлагъа уллу одолжение эте, байлар ярлылагъа закат берген заманда шо закатны алмакъ булан деп айта. Шо байлар сююнюп турсун дей, оьзлени байлыгъындан закат бермеген ярлы адамлар бар саялы, шо ярлы адамланы таба Аллагьу Таала шоланы жагьаннемни отундан къутгъарагъан саялы, байлар эртенден ахшам болгъунча сююнюп турсун дей, шолай ярлы адамлар бар саялы. Уллу ниъмат, къардашлар, Аллагьу Таала бир затны да негьакъ этмей, къардашлар. Ну, дагъы да башгъа яны бар закатны, къардашлар. Закат бермесе адамны, закат адамны гьалал мюлкюн къокълайды, нас этеди. Айша радияллагьу ангьа айта болгъан, анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта эди: «Ма халатати садакъату малан къатту илла агьлагьу». Гьеч бай закатын бермеди, шо закат адамны малына къошулгъан заманда, гьалал малына къошулгъан заманда, шо малны пуч этип, гьалек этип тюгюл эсе. Баракат болмай, къардашлар, закат, малына закат чыкъмаса, о малдан баракат болмай. Къайдан чыкъса да, терс ёкъ, не ерден чыкъса да чыгъа. Яда имансыз, динсиз авлет берип, шондан авлетлени чыгъара. Яда буса яман, намарт адамны къырыйына ёлдаш этип, намарт ёлдашдан къайдан чыгъара, къайдан чыгъарса да, шо байлыгъыны баракаты болмас деп айтып бизге. О саялы бу якъда да ойлашгъан заманда байлар гьарли ярлы адамлагъа, ярлы адамлар барлыгъына, къардашлар. Ярлы адамланы лап да бек гьайын этеген кимдир, къардашлар? 70 йыл узагъында бизге уьйретеди, совет гьукумат заманында, олар революция болгъан заманда ярлы адамланы гьайын эте туруп гелген, шо саялы революция этген деп айтды. А булай теренинден ойлашып къарасакъ, лап да бек ярлы адамланы гьайын этген ким деп айтып сорасагъыз, къардашлар, о бизин яратгъан Есибиз Аллагь. Гьариси Къуран «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», намаз къылыгъыз деп айтгъан заманда, гьариси ону артында Аллагьу Таала айта: пакъыр адамлагъа тийишли болгъан пайын беригиз, ярлыланы гьайын этигиз, шолагъа закатын беригиз деп айтып, ярлы адамланы гьайын эте туруп, бир-бир алимлер айта туруп гёрдюм, къардашлар, китапда шей ёлукъмагъан, барып сора ери, 82 ерде язылгъан деп айтып эсгере. Ай, дагъы да бир-бир алимлер айта, неге гьариси намазны артында закат чыгъарыгъыз деп айта Аллагь дегенде, бир-бир алимлер айта, мунда Аллагь бизге айтмагъа сюе дей, шу намазны, жуманы, жамаатны, межитни гьайын этеген йимик, закатны, сагьны, етимлени, пакъырланы, мискинлени, байтулмалны гьайын этигиз деп айтма сюе Аллагь. Къайда барамыз деп, 82 ерде айтгъандан сонг. Гьали биревге эки керен айтсанг, о адам ачувлана, мен авламан, бир керен айтсанг тамам тюгюл деп айта. Бу ерде Аллагьу Таала айта, байлагъа 82 ерде сен закатынгны берме унутма, ярлыланы унутма деп айта. Гьалиги байлагъа айтгъан буса, ябушма чабажагъа деген, сен магъа 82 керен айтыпсан деп айта. Гьали байтулмал деп айтагъан зат не затдыр, къардашлар? Бу шариатда байтулмал деп айтагъан зат бар. Байтулмал деп айтагъан зат гьукуматны, халкъны байлыгъы жыйылагъан ердир. Жамаатны, гьукуматны, общественностну байлыгъы жыйылагъан ердир. Сонг шо байлыкъны халкъны тарыгъына адилли къайдада харжламакъ учун шонда жыядыр деп айтып эсгере. Гьасил калам, бу байтулмал деп айтагъан сёзню маънасы исламский банк болуп токътай, къардашлар. Неге намазны артында шу закатны неге гьайын этген? Неге тюгюл эсе, адам намаз этмек учун, ибадат этмек учун ашама аш тарыкъ, рызкъ тарыкъ, турмагъа ер тарыкъ, опуракъ тарыкъ, къардашлар. Закат болмаса, ибадат болмай, къардашлар. О саялы айта, эгер де намаз къылып, закат къылмайгъан адамны Аллагьу Таала намазын къабул этмей дей. Шу закатдан таба гьукумат булан ишлер къурулма башлай. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам заманында намаздан да, шу закатдан да таба ислам гьукуматны ишлерин къурмагъа башлагъан дей. Закатны бермекни ичинде кёп гьикматлар бар, къардашлар. Мисал учун, ярлы адамгъа закат бермек булан халкъ арасында, ярлы адамлар арасында татывлукъ бола, бирлик бола, сююв бола. Адамны Аллагьу Таала чомартлыкъ тарбиялай, арив хасиятлы тарбиялай, арив къылыкъланы тарбиялай. Аллагьу Таала намаздан, закатдан таба. Жамаат бир болса, тили бир болса, татывлукъ болгъан заманда о жамаат гючлене, о жамаатны гележеги бар, къардашлар. Гьали мен бир зат гьакъында ойлашып къалагъан, къалгъан эдим, къардашлар. Гьали алда болгъан бир Хазар деп айтагъан бир уллу гьукумат. Гьали шо Хазар гьукумат болгъанмы экен, болмагъанмы экен деп ийиси-бусу да къалмагъан. Неге? Неге тюгюл эсе, ислам динини ичинде бар затлар шо заман шону ичинде болмагъан саялы, къардашлар. Гьали къарасагъыз, ислам дин бар ерде шо гьукуматда, шо миллетде, шо халкъны яшаву да, заты да арив болмакъ саялы, адиллик болмакъ саялы шо гьукуматда бар, шо халкъда бар. Закат бермек булан, къардашлар, шундан таба этемсе ярай. Гьали уллу шагьарларда, например, гёресиз, исламский фондлар ачыла. Исламский фонд «Инсан» деп айтып фонд ачыла. Байлар закатны акъчасын бере шу фондгъа, ярлы адамлар шу фондгъа бара, фондгъа баргъан заманда оьзюню къыйынын чече, о къыйын чечген заманда сен пакъырсан, сен мискинсен, сен борчгъа гиргенсен, сен сапарчысан деп айтып, закат тийишли адамлагъа шо закат бере бола, къардашлар. Конечно, уллу шагьарларда исламский фондлар ачмагъа да бизде болмайбыз, къардашлар. Юртларда этмеге борчлу зат не затдыр? Мисал учун, бизде гьар йыл юрюлюп турагъан зат, къардашлар. Не затдыр о? Гьар йыл, йылда бир керен вакиллер болсун, любой адам, жамаат арасында любой адам гелип ортакъчылыкъ этмеге ихтияры бар. Йылда бир керен шу списогубуз бар, например, Халимовну ичинде чарасыз, пакъыр-мискинлер адамланы определить этеген. Шоланы арасында яшаву къолай болгъан адам буса, списокдан тайдырабыз, олар дагъы да чарасыз адамлар бар буса, шо списокгъа шону къошабыз, къардашлар. Неге шу ишни этиле? Неге тюгюл эсе, Аллагь да, Пайхаммар да бизден шу ишни талап этеген саялы. Шулай иш болмакъ булан, къардашлар, шундан англашыла, шу адамлар герти адамлар. О саялы сизге де тилевюм бар, къардашлар. Шулай иш этилеген заманда ортакъчылыкъ этигиз. Обязательно тюгюл онда къади болмагъа, вакил болмагъа, къардашлар. Любой адам гелип ортакъчылыкъ этигиз. Закат акъча гелеген заманда, шу закат акъча, например, мен къырыйымда ёлдашларым гелген заманда къырыйымда бар бизин кассирибиз. Этилеген зат ачыкъ болса яхшы, ачыкъ болгъан заман сёз болмай. Закатны акъчасы гелген заманда беребиз кассирге. Сонг закатны уьлешме тарыкъ болгъан заман списокну алабыз, вакиллени токътатабыз, жамаатгъа да айтабыз, шогъар заинтересованный адамлар бар буса, гелигиз, токътагъыз, пакъыр адамлагъа тарыгъын акъчасы затын берсин деп. Ачыкъ болгъан заманда сёз болмай, хабар болмай, амма этилеген зат яшыртгъын болса, олар олай этдимикен дагъы деп айтып, сёз болмагъа бола. О саялы шулай ишлер этеген заманда ачыкъ кюйде этсе арив бола, биз де шону этме этейик. Гьали адамланы гьайын этмеклик де бар, къардашлар, шу биз айтагъан ишни ичинде. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Ман лам ягьтамма би амрил муслимин, фалайса минна». Бусурманланы гьайын этмейген адам бусурманлардан тюгюл деп айта. То есть бусурман къылыгъындан адам тюгюл деп айта, бусурманланы гьайын этмейген. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Дин къардашына гьайын этип тургъан чакъы заман Аллагьу Таала да шону гьайын этер», — деп айта. Адамны бусурманлыгъыны, иманыны тамамлыгъы, камиллиги малыны закатын чыгъармакъ булан болур деп айта. То есть мундан биз нечик англайбыз бу гьадисде, къардашлар? Закат береген адам гёрген заманда, байлар арасында закат бере буса, шо закат бермеклигинден биз англайбыз, шо адам сав адам экенни. Шогъар салам берме ярай, сав адам экенни англайбыз, къардашлар, эгер де закат бере буса. Аллагьу Таала халкъны, ярлы адамланы гьайын этеген эм, къардашлар, баягъы Аллагь тюгюл де, Мугьаммад пайхаммарны тарбиялагъан. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да халкъны гьайын эте болгъан. Закатны талап этмек булан. Мисал учун, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Къайда къараса, не ерде болса, гьар заман Мугьаммад пайхаммар айта болгъан: ярлы адамлагъа берсегиз, этеген садагъагъызны, этеген савгъат бере буса, садагъа эте буса, ярлы адамгъа, гьажатлы, гьарлы адамгъа кёмек этсегиз, Аллагьны алдында даражаларыгъыз кёп болур деп, ярлы адамланы гьайын эте болгъан. Мисал учун, йылны ичинде бир чыгъагъан сагь пакъыр адамлагъа берди. Тутулмай къалгъан оразалар бар буса, шогъар этилеген штрафлар, кафаратлар пакъырлагъа берсин дей. Башгъа оьзге нарушениялар бар буса, этген нарушенияларгъа чыгъагъан выкуплар, штрафлар, кафаратлар пакъырлагъа берсин дей. Къурбан соя буса, къурбанны бир пайын сама пакъырлагъа бер дей. Гьакъыкъ соя буса, гьакъыкъны этин пакъырлагъа берсе, Аллагьны алдында уллу даражагъа етишесен дей. Биринчи ярлы адамланы, пакъыр адамланы гьайын этген адам Аллагьдан сонг, къардашлар, Мугьаммад пайхаммар. Мугьаммад алайгьиссалам да халкъны да, асгьабаланы тарбиялай болгъан шу чомартлыкъ деп айтагъан арив хасиятны. «Буъисту лиутаммимал ахлакъ» деп айта чы Мугьаммад пайхаммарны гьакъында. Мугьаммад пайхаммар айта: «Аллагь мени арив хасиятланы бирес нечик тутуп тура». Эгер де бизин башны тутгъан гьукуматлар бу ислам динден гьукуматгъа болагъан яхшылыгъын англай болгъан эди буса, къардашлар, олар къайда барса да шу бусурман динни ишинден тутуп турагъан, юртдагъы адамланы алгъа тебережек эди. Шончакъы кёп ислам динден пайда бар халкъгъа да, гьукуматгъа да. Гьатта закат бермесе, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалам огъар шафаат этмес дей. Эй, мен сагъа айтгъан эдим, сен магъа тынгламай гет деп айта. Аз-закату къантаратул ислам дей. Закат исламны кёпюрю дей. Бир-бир алимлер муну маънасын чече туруп айта: закат берген адам ахыр къыямат гюн сырат кёпюрню уьстюнден чыгъажакъ деп айта. Къарагъыз. Жагьаннемни отуна гирмежексен, закат берсенг деп Аллагь бизге билдирип тура, а биз буса закат бермейбиз. Ону айтагъан ким? Мугьаммад алайгьиссалам айта бизге гелип: «Сен закат бер», – дей. Бермей къоймагъа къыйышамы, къардашлар? Мугьаммад алайгьиссалату вассалам инсан инанмайгъан кюйде халкъны, ярлы адамланы гьайын этеген адамлардан биринчиси Мугьаммад пайхаммар болгъан. Бир керен бир ярлы адам Мугьаммад алайгьиссаламгъа гелип айтды дей. Бирлер айта, бу Саълабат деген адам эди дей. Бирлер айта, шу гюн шу гьадисге геле, къардашлар. Бирлер айта, Саълабат тюгюл, башгъа адам эди деп айтмас герек. Бугъар Мугьаммад пайхаммаргъа тилей: «Я Расулаллагь, ярлыман, гючюм ёкъ, харжым ёкъ. Ярай буса Аллагьгъа тиле, Аллагь магъа байлыкъ берсин», – деп. Бу Аллагьгъа тилеген Мугьаммад алайгьиссалам. Аллагь муну тилевюн Аллагь да къабул этип, арада заман гетген заманда муну байлыгъы да артды дей. Байлыгъы артгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалам айта бугъар: «Гьали закатынгны бер», – дей. Къарагъыз, бу амалсыз, бу талайсыздан адашмакълыгъына. Бу айта: «Мен бусурманман», – маънасын айта тургъан. «Мен бусурманман. Малын чыгъарып ала буса, малына бир пайын чыгъарып ала буса, жугьутлардан да, эрмелили, христианлардан алма тарыкъ тюгюлмю? Менден неге аласыз?» – деп айта къала, шулай сёйлей эди. Пайхаммар алайгьиссалам экинчилей айта: Яда сен закат бережексен деген. Яда буса мен къылычымдан сени булан дав этежекмен деген. Гьали биревлер эсине гелмеге бола, къардашлар, Мугьаммат пайхаммар ону гючден рэкетировать этип, ону малын чыгъарма айланып болгъан деп. Ёкъ, къардашлар, олай тюгюл. Бундан зат талап эте, къардашлар. Бундан талап эте, малынгны 40 пайындан бир пайын бер. О пай да сеники тюгюл, шу етимлени, пакъырланы, мискинлени байлыгъы шу. Сен саялы шу етимлер ач къалажакъ, шуна ашама зат болмажакъ, турма ери болмажакъ, гийме опурагъы болмажакъ. Сен етимлени малын бер, шолай етимлер де, пакъыр адамлар да бай болсун. Сени байлыгъынг сени къырыйынгда къалса, шону баракатына дагъы да байлыгъынг артажакъ. Къарагъыз, къардашлар, пайхаммар айта: ярлылар бай болсун, байлар буса, байланы дагъы да байлыгъы артсын деп айта. Ону уьстюнде ахыр къыямат гюн болгъан заманда къызгъангъан саялы жагьаннем отуна ялламас учун Мугьаммат алайгьиссалам къылычын чыгъарып, о гиши булан дав этмеге рази. Нечик уллу рагьмудур, къардашлар, Мугьаммат пайхаммар болмакълыгъы. О саялы айта: مانع الزكاة يوم القيامة في النار, закатны бермейген адам къыямат гюн жагьаннемни ичинде яллажакъ. Бир закатны бермеге сюйген адам, сюймейген адамгъа Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: я адам, сен закатны бер деген. Эгер де бермеге сюймей бусанг, сенден закатны да алажакъман деген чыгъарып. Ону уьстюнде сагъа наказание болагъан кюйде малынгны яртысын алажакъман, закат бер деп айтды. Мугьаммат алайгьиссалату вассалам шулай ярлыланы, пакъырланы, мискинлени гьайын эте туруп, асгьабаларын тарбиялагъан. Биринчи ярлы адамлар саялыгъа, ярлылар да бай болсун, байланы байлыгъы да къалсын деп айтып, биринчи дав этген адам историяда кимдир деп айтып сорасагъыз, къардашлар, о Абубакр асгьаба болгъан. Алда кулак деп айтып, байланы байлыгъын алып, байлагъа зулму эте эди. Ярлылагъа беребиз деп айтып. Гьали буса, къардашлар, ярлы адамлагъа, пакъыр адамлагъа, мискинлеге гелеген затны нечик тонайыкъ деп давлар этегенлер бар. Абубакр асгьаба буса, къардашлар, Мугьаммат пайхаммарны тарбиясына гёре, Аллагьны тарбиясына гёре, ярлы адамлар да бай болсун, байланы байлыгъы артсын деп айтып, къазават этген, дав этген. О нечик болгъан, къардашлар? Мугьаммат алайгьиссалату вассалам гетди, дюньягъа гетген заманда халифатлыкъ Абубакр асгьабаны къолуна тюшдю дей. Муну халифат этип салды дей Аллагьу Таала асгьабалар. Пайхаммар гетди, дюньягъа гетген заманда хыйлы адамлар, хыйлы адамлар, къардашлар, ислам динин къоюп арт берген. Ислам динин къоюп арт бермек азлыкъ этегендейин, ону уьстюнде бир-бир адамлар болгъан, къардашлар, намазны къылажакъбыз, амма закат бермежекбиз деген. Гьали оланы, адамланы санаву кёп, асгьабалар бираз аз, бираз бек къыйынлы заман эди. Къарагъан заманда асгьабалар арасында болгъан саялы бирлери айта болгъан: «Гьа, шу давну затны бираз артгъа тартайыкъ, бираз ойлашып къарайыкъ», о деп айтагъанлар болгъан. О заман къарагъыз, Абубакр асгьаба нечик къатты адам болгъан. «Валлагьи, — деп айтды дей Абубакр асгьаба, — Аллагь гьакъ учун, — деп айтды дей, — لو منعوني عقال بعير كانوا يؤدونه إلى رسول الله لقاتلتهم». Аллагь гьакъ учун, деп айтды дей, Аллагь булан ант этген Абубакр асгьаба. Шо Мугьаммат алайгьиссалату вассаламны заманында шо пакъырлагъа, ярлы адамлагъа, мискинлеге берилеген закатны, мисал учун, тюени тиши баласына бермей гери урса деген Абубакр асгьаба. Шо неге сиз шо тюени баласын бермейсиз пакъырлагъа, мискинлеге деп айтып, шо закатны бермейген адамлар булан мен къылычны суруп дав этер эдим деп айтды дей Абубакр асгьаба. История къарасагъыз, къардашлар, бир де шо пайхаммар йимик, асгьабалар йимик, ярлы адамлар якълай туруп, ярлы адамлар яшаву арив болсун деп айтып дав этген историяда бирев де ёкъ, къардашлар. Бар историяда коммунизм заманында байланы кулаклар этип, оланы байларын чыгъарып, олагъа зулму этип, ярлылагъа беребиз деп айтгъанлар болгъан. Амма ярлылар да бай болсун, байланы байлыгъы артсын деп айтып историяда бир де болмагъан, къардашлар. Гьали мунда бизин гьакимлерине уьстюне къараса, къардашлар, о кёп затгъа ойлашма олагъа да. Я Аллагь, шу бизин гьакимлерибизни юреклерине Аллагь иман, дин салсын. Гьали бу ерде бир гьикмат бар, къардашлар, сиз тергев этгенни сюемен. Гьали мен бу закат деген заманда нече зат чыгъа экен, къардашлар? Уруш турагъан заманда 40 пайдан бир пай закат чыгъа. Процентге айландырагъан заманда 2 процент ярым бола, 2,5 процент бола. Гьали биздеги Россиядагъы налогланы, башгъа гьукуматдагъы налогланы уруш турагъан заманда бизде айта 13 процент деп айтып. Бираз теренден къарагъан заман 13 тюгюл, мунда тергев этип къарагъанда 40 нече процентге чыгъа, къардашлар, налоглар. ишлеген адамны подоходный налог деп айтып, адамлардан налог ала. Башгъа гьукуматлагъа къарасакъ, байлардан алагъан налогну 30%, 40%, 50%, 60%-ге чейин гете. А мунда буса Аллагьу Таала, Мугьаммат пайхаммар бизге айта, байлагъа сени закатынгдан 2%, яни 13% тюгюл, 40% тюгюл, 50, 60% тюгюл, 2% аз затны берсенг, болар, къутуласан дей. Дагъы да ажайып зат, къардашлар. Шончакъы аз налог, закатны берсе де, алимлер айта, дюньядагъы алимлер, байлар, эгер де закатны бере эди буса, дюньяда бир ярлы адам да къалмажакъ эди. Сорав бермеге бола. 30, 40, 50% олар налоглар халкъдан жыя, халкъны артына гелип болмай. Мундан буса 2% ярым алмагъандан къайры халкъ бай болуп боламы деп айтып сорав бермеге боласыз, къардашлар. Бола, къардашлар. Умар ибн Абдул-Азиз. Бугъар бешинчи адилли халиф, пятый праведный халиф деп ат къойгъан. Бу Умар ибн Абдул-Азиз аз заман юрютдю деп айта халифалыкъны. 2 йылдан бир аз болай, къардашлар. Гьали къарагъыз, 2 йылны ичинде Умар ибн Абдул-Азизни заманы шу 2% ярым налогну, закатны шу байлардан чыгъарып алып, ярлы адамгъа бермек булан 2 йылны ичинде бусурман халифаны ичинде бир ярлы адам да ёкъ эди деп айта, къардашлар. Бир ярлы адам да болмагъан. Шончакъы да халкъ эркин, бай яшай эди деп айта. Умар ибн Абдул-Азиз буюра болгъан оьзюню адамларына, будай болсун, арпа болсун, гьар бийдай болсун, югю болсун, шону авлакълагъа, тавлагъа тёгюгюз, чачыгъыз, себелегиз, къушлар да, жымчыкълар да ашап, шолар да тойсун деп айта. Адамланы гьайын этмекден къайры, жымчыкълар да, къушлар да тойсун деп айтып, авлакъгъа тёге эди деп айта бизге. Муна шулай зат, къардашлар, бу закат деп айтагъан зат. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатындан барыбызгъа пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ислам-гьажи, бир сорав. Сен чакъы насигьат этдинг, арив айтдынг. Тек айтмадынг сен 2% ярым не акъчадан тутулагъанын. Къайсы акъчадан тутула? 1 миллиондан тутуламы? 100 000 манатдан тутуламы? 50 000 манатдан тутуламы? Шону айтмадынг. Гьали, Аллагь рази болсун, Илмутдин сизге, тюз айтасыз. Просто гьали башында бираз тергев этген бусагъыз, мен айтдым. Бу закатны темасы уллу тема. Ону гьакъында айтма башласа, бир насигьатдан да битмеге де къыйын. О саялы бугюн бир насигьат этежек, иншаллагь, шу сиз берген соравгъа гелеген жума сизге къаршы турсагъыз, шону гьакъында подробно айтарман, Аллагь буюрса. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, шунда эсгермеге сюеген затым бар. Мен айтагъан зат исламгъа, динге байлавлу болмагъан эди буса, мен шону да айтмажакъ эдим, къардашлар. Гьали биз барыбыз да билебиз, Аллагь рази болсун, бу бизин яшлагъа Къурандан уьйретеген, гьифзни уьйретеген бу Жалалдинге. Гьали ону уьчюнчю яшы да бар, Аллагь оьмюрлю этсин. Шо Жалалдин гьали уьч яшы да бар саялы, оьзю турагъан ерде бираз къыста да, аз гиччи, къардашлар, бираз эркин ерде сюе буса да ярай. Шо оьзюне бир турмагъа бир квартира излей эди. Сизге тилевюм, биз динни гьайын биз этмесек, дагъы адам, дагъылар этмежек. Ким биле, дагъы бир бош уьй болур, бир турмагъа ери бар буса, бир онгайлы ери бар буса, шу бизин уьч тилибизге. Бар буса, ола, мен Ислам-гьажи, шулай мен уьйлерим бар турмагъа, шонда турмагъа ихтияр беремен деп айтып, шулай айтар адам бар буса, къардашлар, жумадан сонг токътап, магъа яда Абдулгьажиге шону айтып билдиригиз. Шо бир айрыча бир эркин кюйде яшамагъа, яшавлукъ болгъан бир квартира излей. Шону айтмагъа сюе эдим сизге, болгъан кёмегигизни этейик, болгъан кёмегигизни этейик, къардашлар. Бу бир. Экинчиси, дин къардашлар деп айтып, бу уллулар да англамай да, англамай къоймагъа да бола, жагьиллер англажакъ. Телефонларда, интернетде дин къардашлар деп айтагъан группа бар. Мен оьзюм де булай къарайгъан кюйюм бола, бек аккуратно, лишний зат ёкъ. Гюнагь зат, о бу хабар бола буса, о тарыкъ тюгюл деп айтып, гьар тарыкъ тюгюл затны тайдырып, таза динни гьакъында соравлар болса, соравлагъа жавап берип, шулай юрюлеген группа бар, къардашлар. Аллагь рази болсун, дадам буланы шону юрютюп тура шо. Шоланы 16 декабрда Махачкъалада, къардашлар, Агьмедхан Султанны орамында банкетный зал бар, шонда, Аль-Азиза деп айтагъан. 16 декабрда 10-гъа ярымгъа эртен шонда дин къардашлар деп айтагъан группагъа къошулгъанлар, любой адамгъа гелмеге ярай, обязательно къошулмаса да, шонда динге байлавлу бир гиччирек, бир уллу мажлис болажакъ, къардашлар. Шонда гелмеге болагъан адамлар гелип, гьали ортакъчылыкъ этсегиз, иншаллагь, шону бир баракаты болур, Аллагь буюрса. Дагъы да айтмагъа сюеген затым, гьали йылны ахырларында бир-эки салма тарыкъ бир масъалалар бар. Вакиллер, сизге тилевюм бар, дарс береген учителлеге, сизге барыгъызгъа да, шунда жумадан сонг токътасагъыз, бир-эки масъалалар чечме тарыкъ болажакъ. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.